Mina babembuza ukuthi khona basatha njengokuthi khona sini singama-dissident. Basatha njalo sesibuzwa kuthiwa khona ama-dissident wagcineni imibuzo yabo enjalo ungathi awuzange ulibone kumbeni wagcina kudala wawutshaywa utshayela khonoko nje kuphela ukuthi uthole ukuthi wagcina kudala ngoba bona besazi ukuthi wonke umuntu ama-dissident uhlala nawo. So sithi ungathi ngiwabonile kwakuhamba njani? Uyatshaya futhi kuphela ngoba ikhumbula kukhona omunye ugogo samthola laphana wathi yena ama-dissident besinawo iviki liyana yaphelayo ngale St Joseph bathi lala phansi gogo lokhu vela kula muntu otshiyoyo lapho uyatshaywa kuphela. Lonke lilapha esindebeleni asitshiyi muntu lala phansi kuphela betshaya. So abantu laba bekhuluma ngolimi bani? Isishona. Akungamashona umuntu owayekhuluma isinto engamzwa wayelipholisa one. Wayelipholisa. Lakho futhi khona ngale kuze abantu sebengani sebelamulele kangcono kwakusekwesikhathi kuza kuya ku-independence laphana kwabuya amapholisa aye-military police ayevele bread yiwo angani ayenza kwabani sekungcono ukuhlukuluzwa kwabantu kwakungasafanani lokuba sihlala ngomatshi kwasekusiba ngcono. So khona phana ubonani kwakula bantu abangaki eBhalagwe? eBhalagwe abantu kithi lapha esasikhona lesho ikheji yethu lana emabharakeni laphana sasingakwana almost 500. Sasingakwana almost 500. KJ1. KJ1. Kwakula makheji amangaki? Ngibona ngani ayengaki laphana ayengu 4 kumbe 5. Amasotsha ngoba anti kwakungamabharaka amakheji lapha kugonjolezwele kukheji ngale kugonjolezwele. So babeyakhe ngocingo. Babefensele ngocingo amakheji akhona. Sasingena egedini. Sasifakwa kuthiwa siphunywe phandle kwekheji laphana. Ilayini ekhona ngale. Hayi ngibona ekhejini sasi-700 ngoba ngiyakhumbula lona undoda owayesitshaya sibili wayesithi ungaze ube number 700 nguye ngutshaya kakhulu. Sasi-700. So 1 kg labantu eyi-700 kulama kg afika kumbe 5. 5 ya. So laliseparatwa njani lithi laba ngu-kg 1 laba ngu-kg 2? Ukuseparatwa khona wawungasoze ube kwazi wena ngoba wawuthi lapho ofakwe khona usatshintshela kwenye imuva. Uphuma khonapho okwena kuye enkunini behamba lani belishaya lisiyaphenduka ngale behamba lani ukuyageza belishaya libuye futhi khona lapho. So kwakungabalekeki? Akubalekeka. Ukhona undoda one angazi ukuthi khona ngathini ulana umuntu wayelabakibo sibili ngoba waphuma libalele ngo-12 kunje amasotsha egcwele entabeni kwamfana wathi yena mina wayesebenza khona apha koBhithe esitolo wathi okungasikho ufa yikuphi mina sengihambe ekhaya. Sathula ikheji yonke kwathula kwathi wathi mina sengihamba ewaqonda amasotsha kodwa wagada intaba wayakwehla ngale ngazomthola koBhithe mina. Bengazange umdube. Azange bembone. Azange bambone. Waphuma nje. Uthi waphuma nje ephambana la wagada intaba wehla ngale. Uthe suka lapho wakhona waya ngabe emgwaqweni ulana ovele emaphisa wathola iphuma. Bambuza ukuthi kathi ulapha nje wathi bangikhuphile manje abanikanga transport babemthwala ke bazomnyehlisa koBhithe. So abantu babe sifayini baba. Kakhulu. Ukufa sibili babephela abantu njengoba ngutshela into ibharaka yakhona naleyo sasiyibona masiyageza nje. Abantu babebanjwe omunye banjwe ngapha bemjeke bengu2 omunye mbambe ngala ngale. Bafika bephosule lapha then ebusuku bayabuya ngoba ngikhumbula nalo baba ngimtsho uMatebiso wangena la ebharakeni yakhona. Kodwa wathi yena babuya bakhupha abantu ebusuku sebesiyajikela emgodini abafileyo. Then bona abasalayo bephila yibo abakhutshwa besiya treat. Bajikelwa sibili. So kwakulabantu abanjani lapho uhlangana labo kwakulama distant khona ngale? Hayi akuzange kube ne distant ngitsho ngoba ngiyakhumbula ngelinye ngabe ngitshabe benginvestigate lapha omunye umsotsha esithi na ubhizi lo muntu lo awuzwa ukuthi abanye amasotsha asechayiwe ngapha entshela nyembo uzathi uyachaya umuntu kathi umuntu uvela usithakwe ngezakibo uthi uyaphambili ngale ku front zifike ziqedelane lapho awanyekela la manje. Namanje wangekele. So vele lapho kwakuthona uchaywa. Umsebenzi wabo kwakuyikuchaya abantu. Kuhlatshelwa futhi kungadlalwa. Mabe kuchaya kufanele libe ligombile kuhlatshelwe kugidwa. So iziphi ingoma ezazihlatshelwa ngayo? Zeneze zabo ezazithiwani kathi vele futhi ingoma zakhona ezesishoneni eziningi vele izaba bezithanda kakhulu. Odikonde di yiyo babezithanda kakhulu sibili. Kakhulu kwakuvele kuhlatshelwa kakhulu into yabo kakhulu kugida lokhu bayefuna abantu betshone begida noma ezenu bangabona sebedinwe ngezabo sebezalihlabela sezenu zeneze zamakhaya kuthiwa gidani ingquzu lichaye izichikitsha zenu babukele bekholisa. Into ababeyithanda nale kuphela imini yonke nje betshintshana. Babenjalo.